Shinichi Suzuki on teinud Mozarti loole variatsiooni, mille mesik on väga raske lugu. Kohe kuulete see. Võtsime ta kaasa, pesime puhtaks, võtsime süüa
ja sai päris tore lugu. Selgus, et kord väga viga. Võidu kas. Eks ka, kus on hea. Thank you.
kalli demo ja on olemas. Ma loodan, et te kohetsete täna meie üritusele tulite ja et te jäite meie traditsioonilise salongijutuga rahule. Ja ma usun, et olete õnsad oma laste kunsti, käsitöö ja muusikaliste oskuste üle ja tunnustate neid ja nende juhendajaid. Ja saabuva emadepäeva puhul ma soovin teile, et teil oleks üks tore ja vahva pühapäev, et teil oleks palju armastust peredes ja ma soovin